Hilai a kaga lahdoh nom chu ipi ham ka inkote ho. Peter hin, Jesu Christa kangailui ati a, aji acha adalhah a, a insung mi adalhah a, anatohna adalhah a, Jesu nung kum 3 le keh ahin jui tan ahi. Kum 3 le keh Jesu Christa nung ahin jui laitah ahin, Jesu Christa chu athin athoudoh kit tai ti chu ahet chu. Ahinla abol mama agale bol kit phat na hi Pakaiyin, kangailui ati hi proof apeh louva le tahsan lou ta chu. Tuna jong hi Pakai kangailui tia le nangin jong a proof ipi ham napeh ding ka inkote ho. Ngailutna hi a proof peh teitei ding ahi ti hi tuni phat na kaseidoh nom in ahi. Nadamna pa nangin ichan nangailut nem? Nahuhhingpu chu ichan a nangailut nem? Nadamna pa chu ichan a nangailut nem? Athah beh in khol kit. Nang le nang kikhol kit in nang. Pakai ichan a nangailut nem? Athah beh a ivet kit diuvin kahin deisah kit in ahi. Anina hilai a kona ijildoh diuva kadeisah chu ipi ham tia le, Mary Magdalene chu ama hi akile kit tan. Simon Peter jong aga hetsah tan. Pakai in angailut aseijui ti chu hilai a lungset John, hilai a John, Gospel jihpa hile kilom in. Amani koma aga seipeh a le amani jong lhan lang chu ahin del lhon tan ahile. Lhan lang chu ahin del lhon phat in amu lhon tan. Jesu Christa chu athoudoh tai ti chu amu mong mong lhon phat in. Amanin jong Pathen, Pakai Jesu Christan adam laiya asei chu amani jong anom lhon in atahsan lhon in in langa kile tai. Ahivangin Mary Magdalene vang kile hih laijin ahi. Hilai a hiche point kalahdoh nom chu ipi ham tile, mi jousen Jesu adalhah laijin, Mary Magdalene in vang adalha ngam pon ahi. Tunia jong hi ka inkote ho, Jesu dalhahna thei jat chom chom um ahi chu. Peter in jong Jesu athoudoh tai ti hena chu aban hol be nom talou chu. John in jong Jesu Christa chu athoudoh tai tia le aban hol be nom talou chu. Ahivangin aman athoudoh hita le ibai lo diu ham na. Amani keiho hi, eiho hi leu kilom ta chu na. Ami athou a thoudoh ta chu. Ipi ihol be be diu ham, laiya hi angol abanga. Eiho kile kisei di chu na. Hung in kile taute ti ta Mary Magdalene vang dalha pon ahi. Mi jousen Jesu Christa adalhah laiyin Mary Magdalene in vang adalha ngam pon ahi. Vetim o. Jesu nungjui tamtah in Jesu ahin dalhah laiyin. Adalha ngam lou, alhom alhom ahi. Hiche thu kasei lai hin, kaneo laiyin, kakhova conference, mission conference khat umin, speaker pa thusei tu geiya kasuhmil lou khat umin. Russia Christian kisugenthei lai ahin. Tunia Pathen houinna ikaikhom tabang uva hin. Jingkah khat hi Pathen houinna akaikhom laitah uva hin. Sepai hon, communist sepai hon, houin chu ahung um tai ati chu amapa chun. Hiche laitah chun, sepai ho chun akoudoh uvin. Jesu lim chu, a frame kibol khat hi, houin kotna chun akoi uvin. Khat khat na nahung uva, Jesu lim hi nachil nahung setkhum diu ahi. Nachil nahung setkhum lou uva le, apetpet na hi kakaplih pai ding ahi tauve, ati. Hia chu, koi in ahin pat ding ham tia le, Reverend pu, nangin nahin pat ding ahi, atin. Reverend pu chu meithal toh asuhto uva, nasei lep ding, Jesu Christa lim hi chil nasetkhum ding ahitai, ti le, Reverend pun jong chil asetkhum tai. Pastor pan jong chil asetkhum tan. Deacon board hon jong chil asetkhum tan. Pate hon jong chil asetkhum uvin. Nute hon jong chil asetkhum uvin. Nungah gollhang in jong chil asetkhum uvin. Aban ban in ahung kikai, ahung kikai uvin. Jesu Christa lim chu chil asetkhum, asetkhum tauvin le. Achainan chapang khat ama jong chu ahung tan. Chil setkhum in tia meithal adopeh lai uva hin, kei vang Pakai kadalhah nompoi, ati tin. A handkerchief ahin kilahdoh a, Jesu lim chu atheh ngim a, kei vang mi jousen Pakai, nadalha jongle ken vang kadalha ngam poi. Eihuhhingpu chu ken iti kadalhah ding ham, atin, houbung lah a, dingun, dingun, Jesu din, tite chu ahin sa tai, ti chu. Ahin sah laitah in sepai hon akaplih tauvin. Hiche dingun, dingun, Jesu din ti aja phat uvin, Reverend ho, Pastor ho, Deacon Board ho, houbung mite ho chun Pakai, nei ngaidam uvin, kasei lep tauve tin ahung kile kit uvin. Jesu koma ngaidam thum dinga ahung uvin le, sepai hon akaplih chai tai ti chu ana seiyin ahi. Atah hi ka inkote ho, Jesu dalhahna ding hi atam atam hi chu. Jesu dalhahna ding hi abai abai thei hi chu. Hahlou hel hi chu. Officer ho, service bol ho, student ho, ina um ho, Jesu Christa dalhahna ding hi atam atam ahin, abai abai jeng ahi. Jesu Christa hin dalhah ding kon hung hitale, tunia hi nangin, Jesu, nang nadalha ponge iti ngam diu ve, kati chu. Ka inkote ho. Jesu dalha ngamcha a, Jesu nungjui mi tamtah imu uvin ahi. Vetang o, Simon Peter ho jong chun adalhah tau chu la. Ibola chu Jesu adalhah u ham, huhhingpu Mary Magdalene vang Jesu adalhah ngam lou chu. Pakai, nang mel kamu tokah sen nadalha pong kate. Jesu kamu ding ahi. Jesu Christa nang vang kadalhah lou ding ahi, ati hi. Tunia jong hi houbung te in, tunia Christian te in, Jesu Christa tahsan ho jousen, Pakai, nang nadalha ponge, iti lai hin. Kiti thei soh kei tale, Pathen hi loupi lheh inte kati chu. Mala thusei jan hi dunga thipa chu, ipi tai amin, Bible for the World. Pu Daite thusim chu hitin ana sei uvin. Amaho asei chu kajah chun kalungchang atong kha in. Apa in, Boi, Bible thol louna a chu nang jong nathol lou hi mai ding de ahi tin. A service bolna a, a Bible akichoi a ahile, Bible nahin polut hih in ati phat in, in langa hung kile tai. Apa in, Boi, ibola na service nabol lou tam, ibola nahung kile ham tile, He pa, nangin Bible thol louna a, nathol lou de ti pa in, Bible aja nom lou phat a kahung kile tai ti chu. Ahivanga Pathen in vannoi a adop sang ta chu na. Jesu seilepna ding hi, Jesu dalhahna ding hi atam dan dan ka inkote ho. Ichonnauva jong hi dalhah thei ahi. Na, ju neh mot chon seh seh kati ahipoi. Khamna thei neh seh seh kati ahipoi. Jesu dalhahna ding hi abai, abai jeng ahi. Pastor kahi vangin, Reverend Olden kahi vangin, khatvei vei le Jesu kadalhah nomna jong um ji ahi chu. Insung boina hung hi tenga le Jesu kadalhah nomna jong um jin. Houbung boina hung hi tenga jongle Jesu kadalhah nomna um in. Sum le pai a kahung genthei teng jongle Jesu kadalhah nomna um jin. Dammo veisetna hung hi tenga le Jesu kadalhah nom jin ahi. Jesu dalhahna thei tam in ahi. Eiho dede hi idammo uva jongle na, jan ihung imut mo teng uva jongle, in eibol hi na ngai kitin te. Na, Shillong a jong hi igel diu katahsan chu. Doisen jong eibol ham, ka imu thei poi. Ole ba, suna hilaiya nehkhom kabolna uva chu, Khasi ho khat jauvin tin. Na, kiging mo ta chu. Mi hi ngoh ngoh lou di chu, na kingoh doh tahbeh di chu. Na. Hello. Jan na imut mo tenga ahile Pakai, ipi ham nei jahsah nom ta, Pakai bel di um ve. Nupi kon khat kho hung dammo ahile, hoiya chi hi doctor hon ajo ta de hi. Gamla lang hi ahi. In lang hi ahi. Alen ho hi ahi. Aneo ho hi ahi. Dak tol ngen, dak tol ngen kei chu na. Jesu dalhah na ding na ilam chu. Adamlou khat kaga taopeh chu. Amanu kamu chun kamitlhi adoh in kei jong. Kei hileng i kati di o, tia hi question lentah khat kakibol chu. Amanu hi, ama ana hita di le, ake apum ma pom ahi chu. Amanu hi, thoi dia got u chu. Mithoipa chun kelcha khat hin kai uvin lang thoi leng dam ding ahi. Ama athoi ding pa chun gaseina chu. A in uva hi hon khat um ahin. Melei khat um in melei a chu ko um ahin. Hilai a chu gul ngongsan itiu chu na. Gul ngongsan hi hung doh ji a, atuten avei liu ahin. Hia chu ama hi ti dammo ahin. Kelchan thoi leng dam ding ahi ti chu. A inkoten jong amo thi ding adeilou jeh a chu Christian ahi vanga chu, adam ding phot le tia, khatvei vei le kigel chu, idam ding phot le kibol jeng hen ti chu. Dam ding phot ding ti jeh a bol ding ahin got lai tauvin ama doh a le kache lou ding ahi, chi doi kung pua. Satan in katahsa hi alo lo, alo thei ahin. Kalhagao vang ima alo thei poi. Hitia hi Pakai in pha asah a, ama loupina ding ahile, hilai a hin hitia hin lumlih tange, ati chu. Kei kache chu kum 5 lhinna ahitai, atin tin. Pastor pu, kadamna dingin jong taoja jeng tang. Pathen loupina kathi hi, Pathen loupina dinga, Pathen koma kachol, katahsa hi alo lo, alo thei chu Satan in, kalhagao vang alo thei lou chu. Hiche pa koma kakithoi sang ahi. Pakai kasei lep sangin, Pakai kom joh kache nom tai tina lai chu. Jesu dalhahna ding atam dan dan chu ka inkote ho. Tuni hin Jesu dalhahna ding hung um tahen nang le, mipa nangin jong nadalha ngap cha de. Minu nangin jong nadalha ngap cha de. Dammo veisetna hung um hen nang jongle, nadalha ngap cha de. Ahilouva ahile, thina le manna hin kido tahen nang le, nadalha ngap cha de Jesu. Mary Magdalene, mi jousen adalhah jou nunga hi, kei vang Pakai, kadalhah lou ding ta, pang teitei. Nu banga hi tunia hi, KWS Shillong a, tu jingkah hung kai hon. Pakai o a kona kaseidoh nom chu ipi ham tile, mi jousen Jesu dalha jongle Pakai, kei vang kadalhah lou ding ti thei leu hen ti kadeisah chu. Kageldoh khat ma um chu. Kei jong Lamka langa phat sottah kana um chu. District Hospital a khun loite ho khat hung dammo in. Ama ana hita di le ama hi number 4 addict ahi tiuvin tin. Ahile, kei jong chu jan khat chu kaga um chu, kaga touvin tin. Kaga boipi chu. Doctor pa chun asei chu, ama in keiho lou sanga hat jo abol ahin. Lamka sunga lou ahat jouse kabol vanga hithei talou. Nachapa dam dinga pha nasah le number 4 le nehsah kit dan ati chu. Mipa chun acha chu mo thi ding chu nom lou chu. Adam kit na ding phot hile ta number 4 kat dinga hi kigo kit ta chu. Ahinla ama kidong hen atin tin, boi, doctor ho in hitia hi asei u ta hi. Number 4 kikap kit na le dam ding chu tilou le damlou ding tai ti e. Iti nagel am boi, number 4 kaga choh ding hitam ta. He pa, ibola hiche chu nasei ham, ati chu. Number 4 sangin Jesu kangai jo tai, ati chu. Kakikap kit na kahin sang ahin, Pakai kom jo a kache nom jo tai, ati chu. Athi nia chu nu le pa kap talou pi chu la. Pathen athangvah jo hon ta chu la na. Tunia hi ka inkote ho, dammo veisetna jong Jesu dalhah thei chu. Jesu dalhahna thei atam atam chu. Le na office a nakaina jong Jesu nadalhahna thei atam atam chu. Sum le pai lama jong Jesu dalhahna thei tam atam chu. Numei pasal a jong Jesu dalhahna thei tam atam chu. Jesu, midang in nadalha jongle, kei vang nadalha ponge ti thei phot phot leu hen, Pathen hi loupinte kati chu. Na, Tuna hi Jesu i dalhah lou diu hin. Hia hi Mary Magdalene in, Simon Peter, Pakai Jesu Christan ason pen pa jong chu, amin jong chu Simon sah talou hela, Peter asah pa jong chu Jesu adalhah ta chu. John, amin jong chu John seh seh louva, lungset John kiti nalai se. Jesu omlhanga kingai pa kiti nalai se pa chun adalhah ta, hona achangseh Mary um nalai chu. Amavang chu kiseisah le, Pakai mel kamu tokah sen dalha pong. Midang in nadalhah nom le dalha uvin, kei vang Jesu dalha pong kati. Insunga hin mipa ijat ham khat, eiho society a hin minu ijat ham khat, nungah ijat ham khat, gollhang ijat ham khat in, Pakai, mi jouse nadalha jongle kei vang kadalha poi tin lang, natohna muna Pakai a dingin pang le chun, India sunga hin a Christian ho, Christian ahi theilouna ipi ham tile, Jesu dalha hi kitam val val ahi ta chu. Bible sim chapang jong atam atam chu. Bible sim jouse Pathen in aman lou pi chu. Ibola aman lou ham ti a le, Pakai a kipeh nau lhasam inte kati. Tuni hi, mipa, minu, tuni ahin, Pakai Jesu Christa thodoh kit itiuvin, athou tai. Athoudoh tai Pakai Jesu Christa chu. Athodoh a le tuni a hi nangin nadalhah jeng ding ham? Mary Magdalene vang chun kadalhah lou ding ahi, tin apangin ahi. Hia hi, adalha lou hela pang chama ahi ni. Hia chu Pakai a dinga jong phat apeh a, mihon aseiset ding jong gel louva, Pakai angailut jeh a chu, Pakai a dinga phat peh a, Pakai dalha lou. Hitia chu ding jing khat chu ahi ni hi. Achaina in ipi ti tam tile Bible chang u chun hung lut leu hen ipi sei jeh. Numei, ibola nakap ham? Koi ham nahol, atile. Ama chun, Pakai Jesu Christa angaichat tuntun ahi chu Pakai in ahet chu. Pakai jong hi kitim jou lou chu. Kasei dan hetthei ve. Pakai Jesu Christa chu Mary Magdalene in amu nom a angaichat tuntun hi ahi. Pakai Jesu Christa hi kitim jou talou chu. Veteu, Emmaus kho jona che teni khu, Jesu thusim asei hon hijeh a khu, Jesu Christa kitim jou taha a amani koma gajao ahi chu. Tunia hi vete, Jesu thusim hi nani, nanupa uva, naumnauva naseikhom tang o. Na inkouva, na uchauva, na golpa toh, na golnu toh, Jesu thusim naseikhom tang o. Jesu thusim naseikhom poupou uva le, mitmu changtah Jesu ahung lou vangin, Jesu Christa hi lhagaova nangho lah a hung jao ding ahi. Anom a nom jeng ding ahi. Phat khat hin, Saikul a kona kakho che ding katiuvin kakigouvin. Gari umlou jeh in kengin che taute kati chu. Gagamla thou intin, kenga kacheu chu. Kho kagalhun uva hin, pate ho khat chun asei chu, kati, itia eilhun ham kaheman poi. Ajeh kasei dam katile, seiyo, seiyo, tia. Jesu thusim isei jeh uva chu, Jesu chu eiho lah a chu lhagaova ahung jao phatna chu, icholnau jong hetlou hitai kati chu. Na. Tuna hi Jesu thusim seilou minu mipa, insunga, chate nungah gollhang Jesu thusim seilou. Seilou lou ding sei kitam ta chu. Vetang o, Jesu thusim nasei hon ding ngai chu. Ephesa lang khu ivetna hile, Pathen thangvahna um jo hen ati chu. Eiho hi ikisuhto uva le Pathen thangvahna um ding dan chu. Pate kisuhto le, nangpa tuni hin office kakaina a Pathen kathangvah dan, Pathen in eiumpi dan, ti ho gasei le, Pathen alou a loupi jeng ding chu. Iji kom ilhun tenga jongle vete mo, Pathen kathangvah dan tuni a, Pathen malsomna kachange, ti ho bang hi gakisei le Pathen hi loupi inte kati chu. Nungah gollhang kisuhtona jong ve temo. Pathen in eilungset dan dan tu chunga hi, ka college kaina a, Pathen lungset kachan dan ti hong ga akisei thei le pha di chu. Eiho vang chu sei lou lou ding isei uva. Eiho ikin ithouna jao louva isei uva. Eiho te hin ithou jao lou iha sei u chu. Ikin u jao lou, akan lou lou di isei u chu. Na. Hia hi tunia hi kaga seidoh nom chu, Pakai thangvahna hinkho iman jing diu ahi. Hia chu ipi asei ham tia le hin, anga anga le ahin kou tan. Ama hi lam ne pha talou chu. Numei, ibola nakap ham, koi ham nahol ati le amanun, Pakaiyin ahet chu, angaichat ahet chu. Angaichat ahet val val jeh a chu Pakai chu kitim jou talouva hung hi dingin katahsan in ahi. Tuna ka insunga Pakai kangaicha mong mong e ti ho hi Pakaiyin aumpi di chu. Phat khat laiyin Bible College a Mihila kapan lai ahin, lhakhat hi Siliguri a einsol uvin. Siliguri a college neocha khat aumin, hilai chun lhakhat gahil in eitin kahung in. Christmas ding kon ahitan. Christmas ding kona hi kakho hovin phone in bol uvin. Christmas in ahung doh ding ham, Christmas pikal in kapansah nom uve, ahin tin. Ken jong henge, Chennai langa kaum tapoi, anai anai Siliguri a kaum ahitai, kahung teitei ding katin. Lamka lang Hill Town a, KBC Central Church Hill Town a khun, houbung lamkai hon in phone kit uvin. Advance Christmas nang toh mankhom ding kati uve, nahung doh thei dem? Kahung doh ding, kahung teitei ding kati. Ahile, chuti akilha tan, holiday ahitan, student ho jong chu in langa che tauvin. Kei seh seh chu building chute bep chun kachangsen kaum tai. Ipi kangah ham tia le, katolop chu eipeh lou lai u chu. Lhani eipeh lou, lhani chu kipoh ding che ding kati le, eipeh lou, kangah chu. Christmas la hung lhung pai ding hita. Ahile eipe thei lou, kasakhao a sum kaso a le um talou. Kaso le le a le mun khat na hi 10 ana um intin. Mi gam a 10 seh seh nei a kiletsah tah kaum chu. Ahile eimi ho, sepai ho khat hi um intin. Kihon ding bu jong um talou, anchang jong um talou, me jong um talou, kaboi hita chu. Eimite koma chu kenga kachen tin, bazar sunga chu kachen tin. An kaneh ding ahi kati le henge, apha jenge tia an kaneh khom chu. Ahile nilhah langa an neh ding chu kalunggim kit ta chu. Kalunggim tin Pakai, nilhah a neh ding jong kahe tapoi, katin tin. Auto a kitou le sum chu kichai kit inte katin tin, kenga college lang chu kahin jot kit chu. Ahile lampi a hi, tao pumpum a kahung a hile, German a kona missionary nu toh kakisuhton tin. Chongloi, Chongloi, tua nache lou lai ham tile kache hih lai e kati. Sum nanei lou ham anti chu. Kadip phudot jeng chu. Kanei e, kanei e kati chu. Hichu kajou kasei lou chu, 10 kanei chu. Hia chu kanei e, kanei e katin tin. Ipi nangah ham tia le, Chennai a kona thil an thot diu kangai. Tuni lha le, kei in a Christmas dinner bol hite atin. Kahin hoi, kahai dan chu hung nom a. Nilhah an chu kanei kit hita chu. Ahile nilhah an kaneh chai uva hi kahung kile ta. Sum la kimu talou. Pakai koma chu kamo tao tao, neipe in ta kamo tao chu. Hia chu phone bol a, speaker la eikou ho koma chu kahung thei lou ding tai ga ti ding kati lai hin. Hiche German missionary chu hung lhailut kit intin. Janlhah Christmas card pe ding kati kahai hi chu. Ka table a chun nakoi in kati le, ka table a hi koi intin kakisil chai a la. Kahung lou ding tai tia phone bol dinga che ding pa chu. Christmas card chu itobang ne ta kaga hondoh a hile. Dangka 1500 nakoi intin. Christmas namanna dinga kapeh ahi, ati chu. Amun a chu kamitlhi long den intin Pakai. Pathen kathangvah chu. Kangaichat tuntun hi Pathen in ahe, ti hi kahen, Pathen kathangvah in. Na. Tunia hi Jesu Christa nangaichat tuntun ahi a le, hung ding chu. Abang khat loi family problem nei ding nahiuve, kahe. Ama, abang khat loi nangma insunga problem hoitah nei ding jong kahe. Hijongle hilai tah chu Jesu ngaicha tuntun a Mary in mi jousen dalhah vanga Jesu kamu louva le keiya hi chamkimna umpoi tia angaichat tuntun lai in Pakaiyin apen ahi, Pathen thangvah in na. Tunia hi vete, amin a ahin kou ta chu, Maria, anti phat na, akipah dandan chu ajem lou chu. Jesu ngaicha pumpum a hinkho naman lai tah hin, o, Jesu in, Letin lal eiti ding hi. Pakaiyin kei eihet kakihet chu. Na. Pakaiyin nang nahin kou ding, namin a nahin kou ding. Kagel jeh a le katha anop dandan chu ajem lou chu. Pathen natohna jong hi khatvei le hahsa kithoh kom, tenga le ha, kinga tante iti kom jong umda lou hi, pastor ho jong. Ahivanga hi Pakai kom kaga gel a, Pakai kom lhun teng uva le, Letin lal, tia, Pakaiyin kamin a eikou ding hi kagel jeh le nom kasah dandan chu ajem lou chu na. Tunia jong hi vete, Mariam athanop dandan chu, Rabboni, ati a, Pakai chu akolchah jeng hita chu. Hijeh chun eikolchah ahi, ati a. Ajeh chu ama in lha kit tapong kate, ati a, akolchah jeng dan chu ana hi. Hilai hin kaga vet na hile lai kamudoh khat chu phabep khat mai chu. Ama chun akichat pen chu, ipi ham iti a le, Jesu long chu kipumang khat tou hiding ham ti hi akichat pen chu, hiche jong chu akichai tai, na. Mihing in ikichat hi ipi ham tile thina hi chu. Ajeh chu Hebrai bung 9 chang 27 chun ipi asei em. Mihem khat din thina. Mihem khat chu khatvei le thi teitei ding ahi ti hi Hebrai bung 9 chang 27 a kimu ahi chu. Tunia hi nang jong nathi ding chu. Kei jong kathi ding hi chu. Nathi jou nung te. Pakai koma choldoh dinga kigel nahi a. Pakai koma choldoh ding mong mong kahi nati a le, nang chu mi vangpha pen tah nahi chu na. Prime Minister pa chapa kahi sanga hin vete mo. Leng ho leng, Pakai ho Pakai chapa kahi hi vangpha kakisah chu. Hilou ham na. Vete o, Christmas message khat pe dinga kagel lai hin. Micah bung 5 chang 2 a, Vo Bethlehem Ephrathah, Judah phunga neopen hijongle chun ti hi, kasim lai a Pakai in eihoulimpina khat kanei kajah chu. Bethlehem hi itobang ana hi de o, kati a le. Bethlehem hi kavet na le, alui a chu, Jacob in ajinu ahin vuina hi kit ta chu. Lhankhu ana hi e. Bethlehem hi kahin vet kit na hile, Naomi khanga chu, kel lhahna mun ahi. Na. Bethlehem chu, lasem hon, O Bethlehem kholui minthang ati chu, atahbeh a chu, khonunga ana minthanna chu ipi ham ti a le hin, lhankhu ahin, kel lhahna mun ahi. Ahivangin Pakai Jesu Christa hung pen a pat in, Bethlehem in koiman lhankhu ahi ti jong hepha talou, koiman kel ana lhai ti jong hepha talou. Tugeiya kum 2016 ma hon jong Bethlehem, Bethlehem tia, chapang neochan jong akama asei chai theilou u, angai a, angai nom Bethlehem ho hi chu, ipi jeh em tile, Jesu Christa hung pen jeh chu. Hilou ham na. Assam, Karbi Anglong, thusei a kache lai hin, mun khat na hi, loi ho hin, Chongloi mihat khat kavetsah da hai ti chu. Kei jong chu, Chongloi kihi a chu, mihat chu, chubanga mihat chu kimu nom hih ta kati le. Eipui a eivetsah chu, koi Chongloi mihat, hitah sanga chu agong na gong jeng. Huiyin jong alhoh jeng thei khat chu. kaloipa koma, iti dan a hiche hi chongloi mi hat natiu ham o kati a le aman asei chu, ama hat dan chu jat chu mai chu. Jingkah pat a khojin geiya adon, adon jing. Atoh kha jousen avoh a thi theilou ahi. Ama minthanna chu jat chom beh, minthanna hi vanga chu jat chom beh chu na. Ihinkho uva jong hi ve ti o. Pakai Jesu Christa inei masang uva chu minthanna jat chom jongle, minthanna lah lah a kadei pen tah chu adang ahipoi. Jesu Christa Chapa Pathen cha kahi hi minthanna lah a sangpen a kakoi ahi. Reverend kiti jong chu ahoi nai, minthanna ahi nai. Pastor kiti jong chu minthanna ahi nai. Tuna jong officer hon jong officer nahi nau chu minthanna ahi nai. Ahivanga officer hiche sanga minthang jo chu ipi ham tia le, Jesu Christa nanei a, Pathen chapa nahi a, Pathen chanu nahi a le, hiche chu minthanna lah a asangpen ahi kati chu na. Van gou lo di. Aloupi dan dan chu jem lou. Van Jerusalem thah a leng dingin, lal thisan in kijem in, ati chu. Tuna hi Pakai in eingaidam nau, eingailut nau hi athah beh a, nageldoh kit a, Pakai Jesu Christa chapa chanu kahi ti, amantam pen ahi ti vang hi, nasuhmil lou diuvin, Pakai minin kahin tem kit in ahi. Thina, ama athokit phat na chun, First Corinth bung 15 chang 20 chun ama chu ga masa ahi ti chu. Ga masa chu athi lah a thoudoh masapen ahi, tina ahi chu. Ahile question khat um kit ta chu. In question ingainom jiuvin tin ga kisei le na. Question khat um kit ta chu. Iti Jesu Christa chu athi lah a thoudoh masapen, ga masapen hiding o. Ajeh chu aman jong Mary le Martha sopipa Lazarus athodoh a, Jairus chanu jong athodoh a, Peter in jong athodoh a, Paul in jong athodoh a, Old Testament a Elijah in jong athodoh a, Elisha in jong athodoh a, iti dan a chu ama hi thina a kona thoudoh masapen hiding o, ti question um thei ta chu na. Ahivanga Jesu Christa thoudoh masapen, ga masapen akiti lona pen tah chu ipi ham tile, hiche vou a thoudoh ahipoi. Athoudoh a kisei ho sese khu, tahsa vou akipu kit uva thoudoh kit na, hing kit thu ahin, Jesu Christa thoudoh kit vang chu, mon mang thei lou, thi kit ta ding, thi kit talou ding vou, akivon masat pen hi a chu, ga masa hi Pathen thangvah in amen na. Van vou kivon masat pen tina hi chu. Mon mang thei lou vou kivon a, thoudoh masapen hi a chu, Paul in First Corinth bung 15 chang 20 a chu, ga masapen ahi, ati, Pathen thangvah in amen. Tunia jong ve ti mo. Jesu Christa hi athodoh tah jeh a chu, ama tahsan jouse thoudoh dinga guarantee um ahi tan ahi. Kut ana um ahi chu, ga masa kut ana kitin tin. Ga masa ho chu a-atdoh uva, Pathen koma ahung to tokah seuva chu, adang sese chu min hen nang, chang chu min hen nang, koi lha ding hijongle, koimachan a-at ngailou chu. Ga masa chu ahin atdoh phat tengule, adang chu at dinga permission um ahi chu. Ga masa kiti chu, Jesu Christa in mon mang thei lou, loupina vou kivon a thou masapen ahi tah jeh a chu, ama nungjui ho jong loupina vou akivon uva thou diu ahi tauve, thokitna aum tai ti ahi. Thina gal ajou tai. Hia chu thina gal ajo phat na chu, ama nungjui ho jousen jong thina gal ijo uva, itho diu ahi ti hi, iga seidoh nom kit uvin ahi. Hia hi tuna hi thi kichat kitna hi eipe tapouvin ahi. Hilai a hi khat kaga lahdoh nom kit khat chu hichu. Ama hin Jesu Christa hi tahsan lalna, alung kimu taponte tia tahsan lalna jouse, Jesu mel amu a chu kichai ta chu na. Doubt kiti, ginchat lalna, tahsan lalna, kiginmo, eiho a dinga pengthah kiginmo tiu hite. Pengthah kiginmo, leiset chunga hi. Kiginmo kiti kala hah ding umlou chu. Na. Nupa kiginmo kiti jong chu ahah, ahah ta chu. Nupa kiginmo nei ho jouse chu inchen hoi talou ding tina ahi chu. Hiche lah lah a khoh pen kit tah khat chu ipi ham tile, tahsan chate ho jouse, pengthah kiginmo kiti khat hi nei u chu. Pengthah kiginmo hi hoilai hung kipan ham iti a le, Satan natoh hi kit ahi chu. Pathen cha khat chu apengthah ahung kiginmo ding. Ahung kiginmo teng ahile, Pathen a dinga toh ding dol ho ahin toh talou ding tina hita chu. Pengthah kiginmo hung kipatna chu hin sei nge. Hoilai a hung kipan ham iti a le, mi pengthah le nang pengthahna nahin lep kah teng le hung kiginmo pan tave ti chu. Mi khat pa chu hung pengthah teng a le kap lut lut in tin, kisep lut lut in tin, tol a lhun tin, bohkhup in tin, hi ve to. Teng le nang chu, Jesu Christa katahsan e, pengthahna kanei e nati vang a chu, naka theilou chu. Namitlhi so theilou. Ahivanga ama a chu naga vet na le, toi chu nasah a, nanga hi dau nasah chu. Kasei dan het thei ve. Amapa pengthahpi chu toi chu vale. Kei a vang hi ipi jong kahi tet tut lou na ta. Hin ti kiji ta chu. Hiteng a le chun abul a kipan ji hita chu. Mi pengthah banga napengthah ding lou chu. Kei a loi ho chu. Chonset jong bol behseh lou. Khamna thei jong ne lou. Aphatna pha ho chu. Pengthahna mi pengthah banga pengthah ding ti chu hilou hita chu. Kahung pengthah ni uva chu, kaloi ho chu. Tol a bohkhup uvin tin akau, akiseh u le kathangse ahi chu. Akin chu kitoi chu kasah chu. Eiho society a hi pengthah kiti jong hi, toi chu tah a pengthah ding hi eiho lou chu. Hilou a. Itao lai a le vah khat hung leng lhai hen nang, ilungchang hin kah hen nang, ki-eu jah jeng hen, kiseh jah jeng le. Ei, hichepa vang hi anasa e, kiti mai thei chu. Hilou a. Hia hi mi pengthah toh nang pengthah, nangin Jesu Christa nakisan toh mi kisan chu nalep kah lou ding ahi. Ajeh chu ipi ham tile. Kei jong hi, hiche victim chu kana hi. Pengthah kiginmo chu kana nei chu. Ahile, speaker pa in kei koma asei chu. Kakipah dan dan tuchan gei a hi, Pathen kathangvah chu hichepa jeh a chu. Masanga, amasang pen a hung toupa chu. Pengthahna kahung kiginmo phat na hi kakichon, kakichon a, anung langa hi katou ta chu. E, ijong kahilou ahitai. Itet tut jong kahitai, ta kho nung langa hi. Ajeh chu ipi ham tia le, kei kaboina pen tah chu, mi pengthah le kei pengthahna kana lep kah chu. Aman ahin hilchetna chu dih kasah chu. Mi thum, mi li hi eigol uvin tin. Ama hi dangka 1000 eipat. Ama hin dangka 5000 eipat. Ama hin dangka 10000 eipat. Ama hin dangka 500 eipat. Ahile amaho se hin eipeh jou lou phat in, ei, nomo sei uvin. Na bat ho chu, kasum na bat ho chu kangaidam tai, kati a le. Kipah soh kei uvin te ti chu. Henge kipah soh kei. Koi a kihahpa pen dem tile, dangka 10000 angaidam pa chu kihahpa pen de kati le. Adih e, ti chu. Hilou na. Anga Pathen koma kona ngaidamna chu thakhat hi chu. Ahivanga ahinkho chavai tah a namang pa chun, na, ahin tahsan a hung kisem phat teng, ahin vet teng a le, Pathen lungsetna toh amaho, ama chon ahin vet teng a le, sang asah val val chu. Eia loi chun gah tekah thei jong kinei lou chu. Eia loi chun Pakai Jesu Christa chu katahsan e tia igah kisana le hipa chu. Eiho, eia loi chu mipha demdom ho loi chun ipi kibol ding ham tile, Pathen na ihin hatoh chana chu kipana kinei ti chu. Kasei dan hetthei uve. Hia hi kiginmo kiti hi um chu. Pengthahna kiginmo, tunia, tu jingkah hung kaikhom ho jong, pate nute ijat ham khat jong na um diu katahsan chu, pengthahna kiginmo hi nanei diu katahsan chu. Koimo poi na kiginmo jongle. Koimo poi. Ajeh chu John Baptist in jong ana bol chu. John Baptist in ipi abol e? Jesu Christa chu Pathen chapa ahi tia he chu John Baptist in ahet tobanga he chu koima umlou. Vetang o. Amatah in baptize abol chu la. Vankot hung kihong a, Lhagao Theng vakhu banga hung lenglha amu. O hung ginga ama hi kachapa deitah ahi ti aja. Aseijui ho koma ama hi, veuvin Pathen kelngoi nou, vannoi chonset pumangpa ati kit. Na, akengkoh khao sei kit. Na, ama chu khangtou tou ding, kei kakem suhsuh ding sei kit. Ahivanga achaina a chu Herod in songkul a ahin khum phat na chu ipi sei e? Ahung dinga kisei chu nahi hinam ti kit chu. John Baptist jong hi kiveve le aphunggui hi kisut le Kuki ho hinte kati chu. Kilou kasa chu. Vetang amit tah a mu a, eiho jong hi na. Jesu Christa katahsan e tin kihah, tua pat na vang hi. Kathi jongle kabol kit toh le, kiti kihahsel jah jah in tin. Nisoh lou lai le kibol kit thotho chu. John Baptist jong chu, chuchan a ana pangpa chu tua achaina ipi sei, ahung dinga kisei chu nahi hinam ati chu. Pakai Jesu Christa in ipi asei je? Kahi jong ati loupi, kahipoi jong ati loupi. Mitchon kho amutai. Nangong in kho ajatai. Elbai in lam ajottai. Namu ho jouse u gaseipi, nagaseipi la heta chu. Jesu hi Messiah muthei a hung ahipon. Lungthima Messiah, lungsunga Messiah hung ahitai ti het jeh chu. Ama jong martyr geiya ana chang ahi, Pathen thangvah hen na. Hia hi tuna hi ipi ham tia le, tahsanna hi, tunia hi, athah beh a igeldoh, itahsan nau hi, kiginmona, tahsan lelna inei lou diu ahi. Hia chu ipi ham tia le hin, eikiginmo nau hi ipi ham? Ingaichat ho Pakai in eipe ponte, tia kigel jing je. Pathen hi eia dinga thangthip tah a igel khah jiu chu. Abana chu ipi ham tile kataona san in um ponte, kiti kit intin. Ama jong hi hung kit ding ti hi hung kit na ding ham? Kaneo a pat na, na. Jesu hung vah ding tai tia tuchan geiya hung lou, ti loi. Eimi ho hi ahilou lou sei loi um chu. Bible jong kitahsan jou lou. Vete o. Bible hi eiho a dinga final authority chu. I Bible uva hi ikingai diu chu. Bible a hi promise verse tama tam chu. Tuna hi Pathen koma itaonau asan theilou hi, Bible a hi claim ibol uva idin diu dan hi chu. Bible hethem tah khat pa in aseina chu, hitia asei chu. Aman chu, ama chun Second World War laiya chu lenna tola kapan ahi ti chu. Bomb kap le a khu kapan ahi. Kalennau chu ahung boiyin, aman asei le African nelphai ati tama hin. Kalen uva le ahung boi tan African nelphai a kaleng lut tauve. African nelphai a kalen lut chu, keiho chu kakitong kha pouvin, kalennau chu ase tai. Ahile kavetna ahile, nel a chu kaga vet uva ahile, gul achom achom neocha cha ho hi, akithol uvin, akivui lut uvin, akithol uvin. Ama chun, hiche gul chun eichuh kha ahile, kithi pai pai jeng ahi ti jong chu kahe uve. Hilai a gei ding chu kangap mo dan dan, kagel ahile kahin geldoh tan. Bible thu seisei, i claim bol a taona man ding ahi ti kahin hetdoh phat in, Psalm number 3 chang 5 hi kahin sim in. Keima kalum in ka imu jin, Pakaiyin eihoidam a eivah jin kahung thou kit e. Hiche Pathen chu David ana hoidam pa chun tunin kei jong neihoidam o. Hiche nelphai gam a, gul se lah a hi, imu ding kahitai Pakai tia ka imutna ahile, Pakaiyin eihoidam in. Kavel a chu gul ho chu kithol sao sao jeng, kei vang ima kati poi ti chu. Hilou. Tunia hi Pathen in eiteppi ho jong hi, tunia hi tahsan lel lou ding ahi, claim bol ding ahi, Pakai, na thu a hijat kisei ahi. Na miten hijat asei ahitai, claim bol jing ding ahi. Hia hi tunia hi ipi ham tia le, Mary Magdalene hin, Pakai Jesu Christa tho a, Pakai atahsan a, Pakai mutei agotna, Pakai angailut behseh jeh chun, seijui ho sangin, Jesu mel mu masapen in ana pangin ahi, Pathen thangvah hen na. Tunia hung ka inkote ho, tunia hung kikhom a, Easter Sunday ni jingkah Pakai kom hin bel ho jouse koma kaseidoh nom chu hiche chu. Nang jong, mi jousen dalha hen lang, mi jousen Jesu dalha hen lang, mi jousen nungsun tang le Pakai, kei vang nungsun pong kate tia. Pakai bel ho chu, mi jouse sanga Jesu mel namu na ding hi ding ahi. Good Friday ijat na min, ijat vei na man tam? Easter Sunday ijat vei na man tam? Christmas, New Year ijat vei na man tam? Jesu Christa mel hi namu kha tam? Na hinkhoa Jesu Christa mel hi hung kilangdoh na? Na chate in nanga chu Jesu mel amudoh nam? Na nu le na pa nanga Jesu mel amudoh nam? Na school kaina na loi na gol in Jesu mel amudoh nam? Eiho vang hina, sei ding tomo a, kitilkhouna chavai tah khat inei u chu. Mihing akihi jeh in kiti ve to. Maicham hin sem uvin tin. Na chate ho koma, pate ham, nute ham khat hung dingdoh in tin. Chate ho, mihing akihi nalai jeh in akijou pon. Na. Random ne chu nasei chu. Kon bong ahi nati ham ti chu. Na. Tahsa mihing akihi nalai jeh in ti kit ve to. Kon lhagao in naleng lele tai ti ham hilou chu. Ngoh ding tomo hi chu. Hia hi eiho hin Pathen kom bel nauva. Pakai, chate koma, ken jong hiti hin kabol in, nang jong bol in. Kei nei jong Paul hi ken kidang kasa chu. Corinthian mite koma lekhasutna khu kasim a le, keima Christa dungsuna kaum bang hi, nangho jong keima dungsun in um un. Asei dan chu hiti chu. Keiman Jesu nung kajui tan, tuhin kei nung jui tauvin atina hi chu. Kei sut hile iti kasut de. Corinth mite, ken Jesu nung kajui tan, nanghon jong Jesu nung jui tauvo, ti di dan chu. Ahivanga hiche chu hilou chu. Keiman Jesu nung kajui tan, nanghon kei neijui phat u hitai, ati chu. Mipate, minute hon jong, tunia hi chate ho koma, ken Jesu nung kajui tan, nangin kei neijui phat hitai, ti di dan chu. Hilou na, chate ho. Nungah gollhang, kei jong Jesu nung kajui tan, he nu, kei neijui tan, he pa, kei neijui tan, ti phat hita chu. Tuna hi jui, kijui to thei behel a hinkho iman uva, Christian hinkho iman u hi adihlou chu. Eiho vang chun Jesu lam ve jing u, mihing ahin, lhahsamna um a kijou ji lou chu. Eiho le eiho i kitaimo nau ja. Jesu lam chu vet diu na. Ahivang Jesu nungjui khat chu. Min nang nung ajui di chu. I Pathen chu koiman amu kha lou lai chu. Achapa chanu nang mel a kilang di chu. Ve tang o, minute ho. Na chanu tah chu nang na kilona ve tile na kipa chu. Hilou na. Pate ho, na chapa tah khu nang na kilona ve, kipah ahi chu. Hung ing kating. He o, nang na chapa pi kavet le. Anu jong kilo lou. Nang jong kilo lou. Na, Negro ho lheh lheh kiti le. Na kipah na de. Hoiya gal soh di ta chu na. Ahoimo dan hi nang na kilo dan. Ti jong kipah na lai chu. Hilou. Tuna hi i Pathen lim u hi koiman amu khapoi. I Pathen lim u hi hoiya kilang ding ham ti a le, achapa nanga kilang ding, achanu nanga kilang ding ahi, ti hi kaseidoh nom chu. Achapa nanga kilang ding, achanu nanga kilang ding ahi. Pathen khel a hi na insunga nang nahi ding ahi. Pathen thakhel nahi chu. Tunia hi Mary Magdalene in vang akhel jou jal in Pa Pathen chu avel in thangvah uvin ahi na. Pathen angaicha in. Easter Sunday jingkah a Jesu mel mu masapen in apang tan. Jesu Christa tui dan, Jesu Christa akineh kha tan, ama dinga tui dan, akihetdoh tan, Pathen thangvah in ahi na. Ibon in ding utin keiman taona khat kanei nom e. He Pa, nei lungsetna jal uvin tuni hin, nei ngailutna nei musah jal uvin namin loupi kathangvah uvin ahi. Easter Sunday ni jingkah hin Pakai, tuni hin kahinkho chesa kale vet kit uvin, henge Pakai. Keiya hin lungna chimna chu kana nei ji poi. Katona jong chu He Pa lungna chimna neilou ti jong chu na um maithei hintin. Hijongle Pakai, nangma nalungsetna nei musah jal in namin loupi kathangvah in. Pakai, kaboina jong kaji koma jong sei ngam lou, kacha koma sei ngam lou, kanu kapa koma sei ngam lou ti jong kanei jiuvin. Pakai tuni hin o, Easter Sunday ni jingkah hin, thina gal joupa nangma nahi a le keihon jong Pakai, leiset kaum lai uva hi chonset gal jou ding, gentheina gal jou ding, boina gal jou ding, Satan gal jou dinga He Pa nangin nei deilhen jal uvin namin loupi kathangvah uvin ahi. Tuni hi midang hin Jesu dalha jongle Pakai keihon vang kadalhah nom pouvin. Jesu dalhahna thei tamtah chu um e, hijongle Pakai nangma vang, Jesu nangma dalhan avel in che kit tapouving katin. Pakai nangma lungset tah in kahinkho hi athah beh in nei vettohsah kit uvin lang, Pakai nangma kom kabel kit uva, nanga dinga pan kalah theina diuvin nangma nei panpi diuvin nakom katao uve. Tunia nanga hung ding ho hi nahe, Ipa. Amaho kihet sangin nangin nahen, ken vang kahepoi. Nangin vang nahe, amaho kihet sangin nangin nahe. Hijeh chun Pakai, ahinkhouva nanga lungna chimna neilou ham, ahilouva le Pakai, nangma mel mu theilou lai ham, ahilouva le Pakai, insunga nangma um theilou nahitam. Mi lah a um ahile anui tampen a panga, achangseh a um ahile akap tampen, mipa minu nunga gollhang kahi nalai uva le, Vo Pathen, tu jingkah phat in nei ngaidam diuvin nakom katao uve ahi. Jesu, nang nathodoh tu ijat mang u jongleng Pakai, keiho hinkhoa nathodoh louva ahile Pakai, ipi kaman vang uva keiho a dinga phatchom ahilou ahin. Hijeh chun Pakai, tuni jingkah phat in naloupina nei musah diuvin nakomin katao uve ahi. Nanga hung ding ho naloupina jal in Pakai, nangma in hinkho sunga nangma kom bel le nangma ngailutna chang dingin nangma in eipanpi uvin tia, ijat na chu ka Pakai u Jesu mina katao u ahi. Amen. Tou taute, conduct pa phat tan. Pathen thu ngainom tah isei diuva, Pastor pa chunga kipa thu isei uvin, ingaidoh.